Don atum alam abangke pini kechethan pon abangke, mane chethan damlo pulote ne hedi chethan dam la-an tungte sitame inut banghini nephan ta mane la jirpo atum lapen ako nephan la inut banghini la comment along ta do. Mane nang ta koson la nangning hang pen son dak alam chepaklang an ta pusi pu. Sitame ne chepaklang dun ke ingtungtelo pulo alam abangke sitame pi apot ma pulote ne party pathu monit ta kali lapen ako lason konane konane aphrang pen ta party alongsi dodun bom tangho, amat non mai dundedet tangho pu ya ta kali, ne aphrang pen ta politics ke pathu the. Konon abangke pu asap so pu kulat si chobidun alam abangke amat lasi pini ke ne lahai alam ke chethan tungte he politics alam ke. Sitame non abangke asap so mane pu monit atum nang ta ison dak alam chepaklang tha kosonlo pu alam lo. Alam abangke lasi nanglitum la thumbnail pen ta chinipo, thumbnail title pen ta. Pi apot ma pulote la non ilitum ove kimi pen non akimi party keseng, laso alam abang lo, alam abangke party amen ta ita la-an ining duthu-i alam abang mane social media along ta la-an lang avedet ma bina kam dokokpik alam abangke song, APM pune pine lason bon alam abang APM pu bon alam abangke. Kophan, kopi aphansi pu ne ta la-an chinidetlo, sitame choklo, ajat atum le klem sitame, ajat pen le seng sitame alam abangke di klem pame nangpo. Lapen ako sitame alam abangke di, dak alanglitum la Angtong Ingti Kathar atum di. Ladak la keseng ke ajat atum comment along kepidun abangke mane lake ini tangka aphan cholo tangho, laso party ke lake non ako aphan cholo tangho, lake hala non dobom la opposition party pen kangtangnei la APHLC latum aphan kethak aphan cholo tangho. Angtong ke lake mane hodai APHLC along dun longledet apotsi mane akimi aparty kesenglo tangho di. Lahai si penang an comment along ke mane do alam abangke. Sitame ne abang pudunji alam abangke lasonlo ne ahin pen abangke. Mane ne Angtong si support pu alam ta kali, ma lapu APHLC si support dun pu ta kali. Mane neke amonit masi neke mane politics ahin chinine alam abangke. Pathu ta pathunedet mati di. Lalo, sitame alam abang ladak abangke lalo, dhorok, alangli aning kematha abangke lason tahai po, dhorok nephan ke la-an ke support amonit do. Di, nephan ke dhorok nahok le dam, east west le dam ta nephan ke nangchini. Lapen ako ne akhei, khei anokbe, lasonsi chematha tahai po, sitame monit ke anuttin si kematha kaprek mati. Alangli abang APHLC along pen adim aklong avedet pensi non akimi party keseng, lasonsi alang abangke non abangke kematha pensi monit ke ining arlo jongsi kemathalo pulote ilam ta ningjelo mati di. Lalo alam abang jongsi ining arlo mathathe pulote lam ta ningje thekthe. Thik son thalo alang ta mane ne ta mane la-an monit do, nelong ta la-an, nelong ta supporter do, lahai po. Sitame isi pen pudam pulote di alam abangke jongsi Angtong aphan ta la-an set monit atum ke supporter ret. Monit atum la-an, la-an ta, la-an amuluk ke chetudunlo pulote hala. Neli pudunji alam abangke lalo. Alangli hala APHLC dobom thuta alang adim abangke di. Konat pensi kethur ne neke lata chinidun ti lang, alam abang Angtong ke ahem lo konatlo ne do. Lapen alang koso adim pensi alang ke kethur ne ta la-an chinidun thede alam abangke, mane politics pathuthe alam abang neke chinine lasi. Nanglitum la comment along nangpidun na. Halang ta haladak MAC patta hini lo bang ithurlo. Ta haladak ta haihe mati. Jongsi Angtong aphan ta la-an set ke support ke-ong re pote ne matha ateng pote haidet ning ma pu ya. Lalo alam abangke number one lahai alam abangke. Sitame non alang abang APHLC along pen dundedetlo, non abang ako alang akimi APM pu laso aparty keseng abangke mane kopi apot ma pulote ma ahokpet si keklem tahai pu mene mena, sitame monit atum ke lason dokok ti ho dhorok, aphrang phrang asar lamthe ta do, bong mule pon ta kethoi le kethoi di, lason athak dokok ti alam abangke alang ta dhorok non abangke penang social media along ta alang aphan penang lam kalili kalang lang alam ta karbok ta do, samba ahok kali ne kalang ne, ne ta la-an chinidundedetlo. Sitame non abangke monit atum aphan hala kopiloma ethe asar lamthe do mati di, ethe tharve chojorpo, thordak pulote mo kaprek ke ko-ansi chojorpo di, lason athaklo alam abangke. Lason athak la asar lamthe alam abangke. Si alang ta ephong si a-character along si lason kahingno dokoklo pulote. Next ke monit atum koson mati di kabisas po lasi. Alam abang ke holo dak la APHLC along ta alang ko-an lo ne dak ke chepaduk lo lam ke alang social media along ta alang active pik lapen ako alang lam than than ne pen arjudundunde alang lam kopi pisi kethan than ma pu la APHLC dobom ta. Sitame alam abang ke ne hedi study dundun laso arleng alam than mane alam abang ke athe roklok saide keningje. Sitame athe roklok lo pulote sudu abang ke arjudun meme ti o ahok lo bon meme bide. Sitame non abang ke alang ta pulo arnisi kopine la media atum ta penang hanglo bon alam abang ke alangtum bangthom bangphli do ho. Alang ipu ke dorok Arimonso pensi chepangbar. La Irimonso ne ke kechingdonde di Irimonpo, Irimonjong, Irimonso pune pine holo hani pu ho. La Irimonpo ne ke ili ke kechingdonde mena iri ne ke. Lasonsi alang example che-en do. Sitame kalang kalang lo Irimonso kechingdonde lo. Di. Sitame laso kechingdonde ta alang pudam abang ke lalo. La kechingdonde ta sitame jongsi iri jongsi dokoklo pulote mane kachikip ta chiki dopo lasonsi pupu. Sitame la-an jongsi ilitum kematha thek ajakong jongsi do pulote mane ajat aparty along le klemdun sitame jongsi khei aphan jongsi keklem pulote labang ke. Emena iri ne ke kechingdonde lo pulote rat akam keklem ke lake komat netum keklem kaprek tahai lo mene mena komat netum kaning hang keklem ka komat netum ke alam arjudet tahai lo mene mena. Jongsi la-an set kechematha thek renti pulote ne bang pudunji abang ke lalo. Mane party along ke lahai ke dobompo, mane lamso tongho, mane lam ethe tongho di. Jongsi khei aphansi klem nangji pulote ne bang pudunji abang ke elong vetsi dun nang, chekak kedan nang pusi pudam alam abang ke, mane amo mu hai support dun aphan li hai. Lason alam abang ke, lasi alam abang ke, non abang ke, ilitum abang ke ladak ke kopiloma la population ta ilitum ke lakh pho bak si doji bon, lakh pho ne lakh throk ne la-an si doji itum Karbi a population ke, anke ladak ke a population kave pensi anke dak ruling party dolang, nane Congress atum dolang, ASDC dolang, nane APHLC dolang, nane CPIML dolang di. Konane soni ono na kim dopik lang ta hala Rajesh, Rajen pune pine hala do bon, hala neke chine, hala na chine lang alam ke, la same chi party amen na koson alam ke. Kechinipo alam ke, mo phi chinibompo, same kachinidun ke nangsotlo alam ke. Same non abang ne la-an chinedetlo. Same la non abang ke mane ajahak atum nephan nangpulo nang ta la Angtong aphan kosonlo reaction pidun tha, mane nangning hang kosonlo nang, mane nangning aklong pen alam, mane support dun ma, ma support dunde ma. Neke ma jong ana support dunlo neke, support dunde alam avelo netum ke ekdom politics amonit ta kalidet mati di, netum ke support lo ma jong anta, sitame ahokpet cheklem nangpo. Netum ke support dunsi, netum ke la dokan along kulat, netum asa vel kulat chobidun name netum ke ajat aparty aphan ta netum ke donation nangrunglo pulote netum ke pidunlo netum ke. Netum ke amo party aphan ke support pe, amo party aphan ke support pe, ma amo organization aphan ke netum ke support dunde, amo organization aphan ke support dun pu phang ili netum ke. Mane netum ke dak plak li netum ke. Majok le netum ke nangrung sitame netum ke poisa ke netum ke pidunlo, netum ke do-o-edet pu sitame netum ke pharo isi phokep masi akep adame netum ke ajat aparty le netum ke donation nanghang ta netum ke pidunlo. Pi apot ma pulote khei aphansi klemlo. Itum isomar aphan, mai mina aphan non ke ili kesar, sarsedet ame kesarlo. Sitame isomar aphansi nangkeklem pikanglo. Lapen ili chesong thekthe apharman ke bang chesonglo poi. Cherapdun nang, chetodun nang. Di, lahai ining arlo kematha dokok ajoine si nelitum ta ajat atangka poisa pu sikai si hini vet tame pu nangrunglo pulote nelitum kulat chobi chot atum ta nelitum ta aso sa di do-o le pin thekthe tame komane ke isi akep, komane ingkoi, komane thomkep, komane phlikep, ma komane ke phokep, ma komane atum ke pharo isi pidam dolo, ma komane ke pharo pho pidam dolo, ma komane ke suri isi pidam dolo. Lake emena ajakong pensi pidunpo, ajakong do atum ke pidunpo, ajakong ave atum pulote labang ke komhek pensi pidunpo. Sitame nelitum abang ke kevanglo pulote sikai si vet ta nelitum ke tangka poisa ke ajat aparty nangtum ke pidun alam abang ke. Lalo alam abang ke. Lasi nelitum abang ke non abang ke amuk Angtong aphan party sengdet. Amuk J I Kathar aphan ke nelitum ke support dunret. Komane ASDC aphan ke nelitum ke support pedet to. Komane hala Congress aphan ke support pedet to. Mane piche BJP aphan ke support dunret to. Laso alam ke nelitum ke dak ke vangvelo nelitum ke. Sitame netum abang ta mo hala vote kejok atum abang ke, netum ta vote kejok atum ke right do, netum ta atum abang matha pame pensi jok ponpo, netum ta komat aphansi netum ta vote pi nangji ma ke, netum ta chini netum ta lasi. Sitame labang ke neli nangtum video along ke nangthan-ik thedetpo, pi apot ma pulote labang pulote neli one side si kedam pina pu mati di, alam abang ke lasi, ne abang ke kepudunji abang ke lasi klem nangpo, ajat akam le klem pame, klem pame nangji, thuki muki kedam nangji, pachobai pachokai kedam nangpo, ahokpet si klem nangji, kali pulote labang ke ivivet aphan pulote tangka poisa aphansi klemchot pulote labang ke ajat asong klemkle ra, mena ahem hai chebai rong nangpo, kove che-e rong nangpo, rubber hai che-e nangpo, jongsi kheti bati, jongsi klem te kheti bati klem rong nangpo, jongsi tangka aphanchot pulote nang politics pathu thedet chok mati, tangka poisa aphanchot, mena ali aphanchot pulote le politics pathu thedet chok. Usai le choklem ra ta, business le choklem ra tame. Dei, ma konane ekdom inglong rit pan ra hadak le sok-e ret, kove-e ret. Dei, pine pina ekdom phurui-e ret. Han kheti le klem ra tame tangka poisa kelong. Lasi neli pudunji abang ke majok atum le akimi aparty le seng punoi, ma aban aparty le non dobom atum tame ahokpet si klem nangji, lapen khei aphan pulote pachobai bede nangji, lapen thuki muki kedam nangji, lam mukha ahokpet si rat aphan ta than nangji, anlo pulote nanglitum alongsi ajat aparty atum ta nanglitum si hai pu labang. Labang ke nelitum ke majok aphan ta nelitum ke support un, dei aphan nelitum ke support un, pi apot ma pulote nelitum ke angbong itum pina nelitum ke jongsi mo party, komat party si me hingno abang ke mo election arni si nelitum ta komat party si pining ma pu abang ke laso vote kipi ajakong abang ke nelitum ta dolo, labang ke nanglitum nangcherap si tudunpo. Sitame non abang ke neli abang ke amuk aphansi support, amuk aphan support abang ke neli abang ke nangthan-ik thedetpo, alam abang ke pi apot ma pulote neli ta, neli ta mane pi apot ma pulote, amo party aphansi support lo pulote politics in ta kepathudun pinanglo, one side si kedam pinanglo. Lasi alam abang ke ladak abang ke neli abang ke ahokpet si klem nangji, lapen angko mo pen tame neli pulo. Jongsi Angtong ta, jongsi la-an set aphrang pen jongsi alang aphan ke support ke-ong ret pulote alam abang ke, alang ta aphrang pen APHLC kedo si alang ta, alang kedo adim abang ke, alang kethur do adim abang ke haidetpo. Sitame remdet mati di, la vet lo, alam abang ke neli abang pudunji abang ke. La-an set monit atum ke support ke-ong ret pulote alam abang ke. Sitame non abang ke alang aning hanglo, labang ke ilitum pudun un-edetji, pi apot ma pulote labang ke bang ta aning hang kopine, aning hang chepapleng tahai po. Ma kopine arpu kethe kar-i tahai lo mene mena, mate alang kopine alang kemang do tahai lo mene mena. Di, lasi dak abang ke bang arlo alam lo labang ke ili chinine-detlo. Sitame non abang ke ladak abang ke non abang ke party abang ke amahang nangpathek-lo, nangpathek-etlo, amahang abang ke party si laso chiklo tarik 10 si amahang ke patheklo. Sitame ne halaso pen ta video nephan monit atum nang ta reaction pidun tha pola. Sitame ne abang ke halaso abang ke ne la-an ok pran dam me dan ma ko pini si laso video abang salam pen lo. Lasi la-an avelo, alam abang ke ne kaprek ke ne jong thekthedetpo, alam abang ke lahai avelo, lasi klem nangpo, ajat sitame klem pame nangji, dam pame nangji, lapen ahokpet si klem nangji, abang si neli abang ke pudunlo, labang ke. Lasi kaprek kaprek asin abang ke mo kaprek along le chethan thu nang, politics ahin abang ke, lake ne abang ke pini abang ke amo aphan support, amo aphan support abang ne pun thekthedetpo, labang ke. Lasi ajat aphan le klem sitame khei aphan si klem, lam tame khei anokbe sitame labang ke, rat atum si mo un-sai po, kechok kechokche, kele kelele, komatsi ahokpet keklem, komatsi rat aphan ke ahokpet keklem, keklem klem ke mo apor si nangthanpo, labang ke pini nangthan thekthedetpo, mo apor lo pote halaso si ilitum ajat ta chinpo, labang ke. Lasi nanglitum si neli channel si subscribe lang te subscribe nang, lapen ako neli Facebook page ta follow le lang pote follow nang, labang ke. Lasi pini abang ke la-an avelo, mo kaprek si nang le tong nang. Dome thang le, kardom.